Lungdam hang ei. Lamen lopi in ah hih lai-ah sanggamnu damlohna tawh mate tawh hong pai pak hi. Hi mah ta leh Pasian in ah amah hoihnate hong musak ahih manin ah cidam takin muh ka hih manin tua mahmah zong Pasian minthanna kong pulak masa nuam ing. Tua khit tak ciangin ah pawlpi mite tawh hih bangin ka muh tak ka kimu kikhawm zel, hong pai kong pai uh teh kikhop nading hun pia zo ngei lo. Hi mah ta leh tuni pen Pasian in ah kisamsa ahih manin ah kei zong bangmah ahi lo in ah Pasian hehpihna tawh ko i hih theihna bangmah om mah om ta kei leh ci-in ah kikhop theihna hun pen Topa'n hong pia ahih manin ah pawlpi mite khempeuh le thu um mite tawh kong kimuh theih manun ah tua pen Topa minthanna, Topa tungah lungdamna ka ko nuam ngiat hi. Tua ciangin ah kei pen Sia Pau pen aw cih mah bang, bangmah nginatna nei lo hi mah ta leng Pasian in ah mate, i bangci de ei i hih theihna khempeuh tawh mate khat zawh teh khat Topa in ah thupha hong pia in ah ei hih theih bangbang tawh amah min ah ka kihelna Pasian in ah kei zong Chicago ah ka tun zawh uh kum 20 bang pha in tua sungah i Zomi community tawh ka kizop uh pen kum 10 bang pha in ah tua sungah Sunday School Director ci-in a min in ah hong omsak mah hi. Tua hi in ah siamna nei lo mah ta leng Topa hoihna hangin ah tua kammal kam khat kam nih i pulak tak ciangin ah Topa in thupha hong pia ngiat in ah hih bangin ah i omna munmun ah Topa min tawh ei hih theihna tawh mate ei thei hih theihna zah tawh i innkuan sungah ahi zongin pawlpi sungah ahi zongin ah pau en ding kihel ding tua hi leh Topa in ah eite i nuntakna ah a thakin ah mate i nuntakna i lungsim i pumpi naupangte a ding ei a ding bek hi lo in ah i tate a ding mah amah in ah ei pen a tung hi zaw hang ci-in ah bangci ding hia i lungsim i ngaihsut ding mate tampi tak om hi cih bangci ding kei i ka muhkhiatna hi maw. Tua hi mah bangin ah ken pen vei mah amah in ah Sunday School tawh kisai in ah vei mah amah in ah naupangte bangmah hi hong Sunday School hih hang a leng ci-in tua tungtawn in ah Sunday School ah na na om kha ka hih manin ah tua zong Topa hoihna hang mah hi. Tua na tu na tua tawh kisai in ah ka hih tak ciangin ka theih loh lam le ka tel loh lam Pasian thu pen mate thuk mahmah in zai mahmah ahih manin ah i tel loh lam kithei semsem hi. Amah tawh kinai semsem i tel loh lam kithei semsem ahih manin ah bang om hiam cih leh i thuk lut i semsem tak ciang i tel loh lam kithei ciangin ah Lai Siangtho zong kei zong thu ngen ngen in a dim khik in ah hua bang a le Sia Uba Tawng tente maw taw, tua tawh kizom le cincin, ei hang hong hi thei lo maw, ei hang thu ngen ngen in ah, Sunday school ah ka kipa, ka kihel buang in ah, Topa kam khat kam nih a thuk zaw in bangci theih ding ka hiam, a Lai Siangtho ka simsim hang hong tel zo lo, ei hang in ah Topa in ah thungetnate hong dawng in ah, JBC ah Lai Siangtho sang na na kah in ah, JBC panin diploma maw, tu in ah BTh tua dan in ah, mate, Topa in ah hong lam toto in e maw, amah sungah tua dan hong om tak ciang in ah, Topa in ah hong, tua pan tawmtawm in ah hong zang toto mate, i kipiankhiatnate tungtawn Topa in hong zang toto ahih manin ah, ei pen i nuntakna sungah mate, ei a dingah a nungta bek hi lo in ah, i tate a ding mate, Pasian a dingah a nungta ding in ah, Topa in mimal kim hong deih hi cih tua a thak in ah phawk, bangci dia, phawk in tua zong hong pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh i nuntakna sungah i tel loh lam i theih tak ciang in ah, kitel nuam semsem e maw. Kitel nuam semsem, kitel nuam semsem, an duh, tui duh bang a, tui duh, an khong i nek sang a tua Lai Siangtho khong sim nuam semsem e maw. A hang i tel ma in pen maw, Lai Siangtho cih bekin kikoih kha hi maw. Hi, tua hi in ah, tu in ah, bang hiam cih leh a thak in ah, ko pulak nopna ah, tawm lut semsem leng mate, a yah ta bangci dia, kikhansa semsem maw, kikhansa semsem ahih manin ah, i tate a ding i nuntakna sungah, i hun mahmah i tate pia zo hang a, i innkuan sung mahmah, thungetna tawh, Lai Siangtho simna tawh, innkuan sungah kipattah zo hang a, eimau tua kipattah nading in ah, eimau mahmah kibulh phot ding. Bang hiam cih leh, a tesa i, mate i bangci Kawlte a tesa i a cih pen, ei sungah a om kei leh tua pen luangkhia thei vet lo e maw. Ei sungah a om kei leh luangkhia thei lo ahih ciang a, tua a luangkhia ding pen en i bilh kul e maw. Tua ahih manin ah, tua khempeuh pen a om theih nading in ah, eimau mahmah in ah, tua nuntakna sungah i kidiah phot kul ahih manin ah, nu le pa a kuamah peuh in ah, eite i kidiah kei leh i tate pen mangthang ding ahih manin ah, tua pen nakpi takin ngaihsun hang a, eimau kidiah in ah, tua kidiah zawh tak ciangin ki-ap ding, mate thu ngen ding, i tate koikoi a tun hangin zong, mate biakinn a na tun ding, thu a na nget ding uh, Pasian a na mangngilh loh ding. Ka pa un bangci thei hiam cih leh, ka pa uh a ngen khat zong tha ka ngah mahmah maw. Ka innkuanpihpa pen U Pau Cin maw. In ah amah a ngen khat, khangnote aw, biakinn ah kikhawm himhim. Bangmah na tunna na mah biakinn ah kikhawm himhim un ci ahi bang maw. Inn lamah na nute na pate uh tawh na kiho tak ciangin, nang bang hi na hiam, koi ah na om hiam, kei tua pawlpi ah kikhawm ing, na cih lian uh pen na nu le na pa i thahatna hi ci ahi ve. Biakinn tung in na cihna pen na nu le pa pen khamuang ngiat hi ci. Tua kana mate, biakinn tunna kana mate, nu le pa i a khamuanna pen mate, a tam, bangci ding ia, khamuanna pen a sang om, bangci ding, om nawn lo ci ding maw. Tua kan pen om lo hi ci. Nu le pa pen a lungdam mahmahna pen biakinn tung ing cih kammal pen nu le pa lungdam ngiat hi ci. Tua mah bangin ah i tate, eimau mahmah biakinn tungin ah i tate mahmah biakinn i tunsak ding pen Pasian i deihna ahih manin ah, biakinn i tun zawh nangin ah eimau in ah Lai Siangtho simin ah i nuntakna sungah thungetna tawh kalsuan i hih zawh lohnate khempeuh Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho tawh kalsuan leng Topa na khempeuh a banbanin hong paipih hi. Haksatna om lo hi kei, haksatnate sungah Topa in hong gualzawhpih hi maw. Tua ahih manin ah tuni in ah a thakin ah tha kong piak nop ah, eimau mahmah kibilh hanga i tate zong mate, la kipattah ding, eimau Lai Siangtho sungah thuk lut ding, kha sungah thuk lut ding, Topa sungah thuk lut ding. Kawlte in bang na ci maw, bata hi le wihni hi na ci maw. Hanciamna bek tawh hi lo in ah thungetna sungah mate kalsuan ding Topa in hong deih hi. Tua ahih manin ah nu le pa a kuamah peuh in ah i nuntakna sungah limpha i suah nadingin ah eimau mahmah kibilh in ah i tate a makaih siam dingin, mimal kim a thakin ah a neu pen pan kipan a lian pen dongin ah a kei a kipan Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen cih tua teci hong pang kawm e, tua teng hong pulak nuam ing. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Lungdam mahmah ei le, ngen khel om le, hong Topa in note khempeuh hong maisak ta un. Lungdam. Tua teng ci ni.